皆さんこんにちは。フィリピンアセットコンサルティングの EM です。今日はですね、今日のライブセッションはですね、ゲストにですね、アグリナーチャーの、ミスター、アントニオ・チューさん、ねCEO ですね、プレジデント &CEO にお越しいただきまして、皆さんね、すごく関心のあるね、銘柄だと思いますので、ちょっとね、この、ANI のお話を、社長自らいろいろ伺っていきたいと思います。I just introduce you, and many of Japanese investors have a big attention to agri nurture. So I want to ask you the questions about the business or company. Sure. Okay. Firstly, I want to ask you about the company profile, history, something. Yeah. So I started Agri Nurture 1997 when I'm a fresh graduate from De La Salle University. Which university? De La Salle University. De La Salle. Yes. I started selling post-harvest facility to the countryside. So Philippines at that time is just starting to learn how to use the post-harvest facility for the dryer, the grain dryer. Grain dryer. Yes. Grain dryer. Yes. Okay. So we import the Taiwanese grain dryer and promote to the Philippine rice miller, corn miller, various cooperatives, local government. So it was an eye-opener for me. Okay. And yeah, that's please. はい。ですね、1997年に中社長がですね、創業したんですけども、大学をね、ラサール大学ね、フィリピンでベストユニバーシティラサール大学をね、ご卒業されてすぐにね起業したということですね。で、最初はいわゆるその農業機器ですよね。はい。グレードライヤーとかね、ライスミルとかそういったものを台湾から輸入して、フィリピンの国内で販売するということがビジネスを開始しましたということであります。So we are one of the top sellers of the post-harvest facility during those times. When it was my first bucket home. So it was a successful start. Oh, successful start. Yeah, successful start. And I somehow realized that during the process of traveling around in the countryside, I see that the real problem of the agricultural sector. You want to sell more post-harvest facility, you actually have to help the farmer bring their produce to the market. そういったことで、その最初の農業機器の販売からねスタートし、最初から結構ね売り上げの方はですね好調で、サクセスフルスタートだったということでございます。で、このね農業機器をね売っていく過程で当然その、フィリピン国内をですね、もう至るところをね、農家の方をね、回っている中で、その実際ですね、農家の方がね、困っている課題とかね、そういうものが今いろいろ見えてきたということです。So from then, we came up with a business model from farm to plate. Farm to plate. Plate. Yes. Plate じゃない。Plate. For eating. From the farm to the plate. From the yes. So basically, we want to provide a complete solution because the Philippine agricultural sector is very fragmented. So from the farmer up to the consumer, there's too many people in between. So when consumer is complaining, prices are expensive, but farmers are crying prices. What's the problem? The problem is here, up to here, too many activities. So Agri Nurture, from farm to plate, we want to be the only bridge. We become the efficient bridge between farmer and consumer.今ねおっしゃったのはですね、そういったことです。農家からですね、実際の最終的なね消費者ですね、当然その農産物ね。食品が届くわけですけど、フィリピンはですね、その間の家庭農家からこの家庭のテーブルですね、食卓まで届くまでの間になんかいろんな業者さんとかいてですね、非常に効率が悪くて、結局それが食品価格が高くなってしまったりとかですね、あるいは逆に
農家の人はですね、安く結構ね、買い叩けちゃうね、そういう問題がね、あったということで、アグリナーチャーのビジネスモデルは、この、なんですかね、この農からこの職場ですね、ここまでをうまくブリッジする、それをビジネスモデルとして、やっていったらいいんじゃないかということで、今の形になってきたということであります。Right. So from then until now, what have we developed? From the farming side, we organize contract groups, partnership with the Philippine government, Department of Agrarian Reform. Oh, okay. This is, I think, very interesting. Yes. So you farming area. You are the agriculture doing the. So you have Contract growers. Cooperation with government. With government, Department of Agrarian Reform. Department of Agrarian Reform. Agriculture. Similar. Department of Agriculture is more policy. Department of Agrarian Reform is Philippine gives land to the farmers and then consolidate them into cooperatives. Okay. Yes. So, 今ですね、そういった意味ではその川上ですか、農業事業からですね、その実際にそのロジスティックスとかですね、そのサプライチェーン全体的に技術やってるんですけど、その、農業ですね、その実際の農業部分についてはその政府機関とですね、タイアップしてですね、今事業を展開しているということであります。So the most important part of that aspect is providing support, financial support to the farmers, to the contract growers. Because one of our biggest problem is, AgriNurture can sell more. AgriNurture started with just me and 11 employees. Our first years of sale was like maybe $200,000 US. But today, our sales is more than $100 million, and we have about more than 500 employees. But our contract growers are thousands and thousands of contract growers. Contract farmers, yes. The only problem is if we don't provide support, financial support to our contract growers, then they will not have the inputs to produce the output for us to sell. So helping our farmers, contract growers to grow is also helping AgriNurture to grow bigger. Okay. ということで、5,000 farmers. More. Probably at least 10,000. で今はですね、その約1万ぐらいのですね、農家の人たちと契約をしてですね、さまざまなこの農産物をね作るそのサポートというのをしてますと、いうことでありまして、その主なものは財政的なねサポートをやっているということであります。You support farmers for financial support and also what other? So basically, we provide financial support via our bank, which our CFO is the president. Okay. Yeah. So what we do is in partnership with the government again, to like Land Bank, we're trying to launch a stable coin concept, meaning something like a voucher. Voucher where we want to lend money to the farmer, but the farmer can only use that to buy seedlings, fertilizers, chemical, post-harvest services. So the farmer cannot borrow the money and use it for alcohol or gambling. This is a voucher. Yes, that's a voucher. A closed-loop ecosystem. Okay. Yes. So that's the first financial aspect of the support. Second is the technical side. We provide the know-how, the technology, the farming support, the guidance on how to increase the yield or get more money out of it. ファイナンシャルサポートのところはバウチャーをね、農家の人にバウチャーをね発行して、そのバウチャーを使って、それはもういわゆる農業機器だとかですね、農業に関連するね、そういったものにしかもちろん使えないように制限されているバウチャーをですね、このグループ会社にね銀行がありますので、そちらの方からそういったその
まあステープルバウチャー。Yeah, it's like if it's crypto, it's like stable coin. Yeah, the objective is to prevent the temptation of the farmer to use the money for something else, because we want them to use it exactly for the production of the crop that they want to deliver to us. And in the process, we actually also establish traceability. Because like our banana, mango export to Japan, we have to do a phytosanitary protocol, which includes chemical residue tests. So our idea of a closed-loop ecosystem basically is helping the farmer achieve the quality standard that allows us to export. And therefore increasing not only the profit for us, but also the profit for the farmers. なるほどですね。はい。まあそのいったブロックチェーンとかを使ってそのバウチャーを発行したりして、まあそのお金の流れをこうスムーズにしていくっていうことを、まあやったりですね。あとまあそういったまあなんですかトレーサビリティみたいなものもこのシステムを使ってやったりですね。まあ様々なその前農業の生産性を上げるためのその技術的なサポートとか、まあ本当にこう様々なサポートをこう農家のね1万のね農家の人に対して行っていくっていう。まあ、そこでまあね、農産物のね、クオリティが上がったり、もちろんその収穫量が上がってくればですね、この、アグリナーチャーの、売上利益も上がってくるっていう、そういう、まあ、エコシステムを、作っているということであります。Thank you. So, could you, next question. Could you tell me, you have already told about your business. I think you have many variety of businesses in your group. So, could you tell me your current business and service line? So the first part of the business is the farm support. Which I explained a while ago. The next is the distribution business. Distribution. Yes. So distribution business basically is the export business that brings banana to China, to Japan, to Korea, to Middle East. The fruits and vegetables to the supermarket in Metro Manila. Yes. はい、今最初のねビジネスがそのいわゆる農業サポートですねっていうビジネスで、次のですね、ビジネスがですねこのディストリビューションっていうことで、まあこれはですねまあディストリビューションですからまあその商品の提供ですよね。でそれエクスポート輸出とあと、ね、国内のスーパーマーケットとかにこう展開していくっていう、まあ、2つがありますということで、The product is banana, pineapple, mango, coconut, all kinds of vegetables, all kinds of vegetables. And rice and corn. ライスね。はい。でそれどういったものかっていうと、まあ、フルーツですね、まあ、主なその、まあ、フィリピンの主要輸出のね、フルーツとしてバナナとかパイナップルとかですね、あとマンゴーですね、はい、それからココナッツ、そういったものの輸出、まあ、もちろん国内の流通も含めてですね、それから、野菜全般ですね、はい、をやっています。あと米ですね、はい、そういったもののディストリビューションの事業を展開しています。So the next business is the manufacturing business. Agri Nurture owns 3 factories. One in northern Luzon, one in southern Luzon, and one in Mindanao. So basically, the fruits, the best looking fruits goes to Japan for export. The other class B goes to the supermarket local. But the rejects are still good, but not perfect looking, processed into frozen hubs, purees, raw material. So we sell to Nestle for them to produce juice, ice cream. We sell to, we process into juice. We export to Walmart, and we also sell our products through our next business, which is retail, through the coffee shop, Big Chill fruit shakes. And online. ということで、でもう一つのビジネスがですね、いわゆる生産ですね、マニュファクチャリングということで、まあこれ食品加工ですね。はい、食品加工ビジネスも、今やってまして、それはですね、今国内に3つの工場があって、主に、
manufacturing side, you produce a juice and canned And frozen fruits, dried fruits, dry fruits, everything. ドライフルーツとか、あと、フローズンフルーツとかね。あと、その缶詰、Canned, Tetra Pak, frozen pack. Yeah. そういったね、食品加工ですね。加工の方もですね、今展開していますということですね。はい。Then next one business is retail. Yeah, retail basically is Tally's Coffee, Tally's, Big Chill, Cheesecake, Juju. OK。はい。で、そして本当川上からね、川下までということで、その最後のね、川下のところとしてはですね、このリテールですね、リテールビジネス。実は今ここお邪魔してるここはですね、オルティガスのタリーズコーヒーですね。こちらもですね、アグリナーチャーさんの、ビジネスになりますけども、このタリーズコーヒーの国内での展開と、あとビッグチルっていうね、これはジューススタンド、ビッグチル is a juice stand? Yeah, juice stand. ビッグチルっていうブランドの、ジュースですね、ジューススタンドであったり、あとチーズケーキをね、のお店であったりですね。真珠 is what is Juju is a salad bar. サラダバー、あとジュージュっていうねサラダバーのねこういったブランドでリテールの方も展開しているということであります。So we complete. That's what we say from farm up to your plate on the table. You cover all value chain. Yes. From the Yes. food business. Yes. I think you are the only company which cover the whole From end to end. Yeah, end to end. End to end. Yeah. Yes. 今ですね、このアグリナーチャンさんのビジネスとしては本当にこうエンドトゥエンド、川上から川下までですね、この食品関係ね、いわゆる農業で作るところからですね、あとこうディストリビューションでこう物をね動かしていくっていうところ、それからあと作ると加工するというところ、そして最終小売のね、小売というかリテールのところではですね、実際にお店ですね、タリーズとかね、そういったものも展開しているということであります。So this year, our major project is to complete our food security program with the Philippine government. Okay. So we are trying to start the reintroduction of rice, corn as a staple. So Philippines before used to Northern Filipino eats rice, Southern Filipino eats corn. Yes, but because the importation was so cheap a few years back, or 10, 20 years back, so the government instead just keep on importing cheap rice from Vietnam and Thailand. So right now we became one of the biggest importer of rice in the world. However, the recent pandemic proved that even if you have money, it may not necessarily mean that's food security. So you have to produce local, and because Philippines doesn't have access to free flow of good source of water, so we have to we're more suitable to produce corn. So we are reintroducing the corn to the southern population to aim at reducing the consumption of rice. ということで、昨今のいわゆるこの食料安全保障というようなね、そういう問題もですね、フィリピンでもね当然起きてきておりますので、フィリピン実はですね、このお米をですね、もう大量にこうベトナムとかからね輸入しているわけなんですけども、食料安全保障のね観点、そういった課題もね非常にこう政府内でも盛り上がってきてますので、今政府と一緒にですね、この、食料の自給率ですか、米の自給率、あるいはその、トウモロコシですね、こういったものをこう上げるべくですね、政府とですね、なんていうかな、一緒になってですね、今取り組んでいると。で、これが今今年のですね、大きな一つのね仕事課題になってきているということであります。So the pilot project is located in Davao. And Davao del Sur, initial target is 20,000 hectares. 20,000 hectares. Yes, and we will be employing up to 50,000 people. 50,000. Yeah, and our plan is to produce at least around maybe
1 million metric ton. Yes, a year. Starting with some initial production this year. By next year, we want to reach 1 million metric ton a year. So this is produced of rice. Corn to blend with rice. Corn blended with rice. This plantation produce Corn. and rice. Corn. And then we blend with the local rice. で、その、一つの、パイロットプロジェクトとして、ダバオの方でですね、ダバオの郊外の方で、2万ヘクタールのね、広大な土地に、50,000 people. Yes. You employ. Yes. Yeah, because it's a very big place with the indigenous people. So we have to provide them with local employment. Big job creation. Yes. で、そこで5万人ぐらいのね、その原住民の人たちも雇って、その、良質なね、コーンですね、の生産に、取り組んでいて、そのコーンを米とブレンドして、で、主食にするみたいなね、そういったプロジェクトなんかも今始まっているということであります。はい。Okay. Thank you. Yes. So this project is a very big game changer for the country and also for our company, because the top line, the sales, will be in billions of pesos. Yes. Although the profit margin is small, but it will bring in a lot of new revenue and new profit for the company. Yes. このプロジェクト自体はね、フィリピンの国としても本当にね、ゲームチェンジャーとしてね、非常に重要なプロジェクトということで、政府もね、後押ししているプロジェクトですし、この会社、アグリナーチャーさん、会社としてもですね、なんですかね、非常に新しい新規のビジネスということで、数十マルティビリオンペソrevenue, multi-billion peso revenue. Yes, it's multi-billion peso because if you have a target to produce 1 million metric tons, that's already a billion kilo. Yeah, each kilo of corn right now, it's probably around 15 to 20 pesos. So that's not a small revenue in the future. Of course, it starts small but getting bigger and bigger as we grow. ということで、これもね、数十億ペソぐらいのね、規模感のビジネスに育っていくということで、会社としてもね、国としてもね、重要なビジネスということであります。はい。Okay, thank you. The next game changer that we expect to happen very soon is the digital ecosystem that I shared a while ago. So we are in the process of finalizing a merger of we own 2 banks which we are merging, and after that we will be launching our stable coin ecosystem, the voucher ecosystem that we will launch nationwide to serve our contract growers, and at the same time we will also invite other industry players to participate. Okay. で、これ先ほど冒頭にもちょっとお話あったんですけども、このデジタル技術デジタルをね、使った、エコシステムを作っていくっていう、これも一つフィリピンのですね、農業業界でですね、本当にゲームチェンジャーになると言われているものなんですけども、これはブロックチェーン上でステープルコインですね、を発行して、それが、先ほどのバウチャーにね、置き換わるものだと思うんですけども、そういったものを発行して、なんですか、お金の流れとかをね、スムーズにしていくという形で、今こちらについてはですね、アグリナーチャーさんの方で、仕掛けてるんですけども、様々ななんですかね、パートナーというか、そういったところも今ちょっと募っているという感じですね。アグリナーチャーさんのグループの中の銀行は、You merge two banks in your group。で、2つの銀行をね、合併したりして、その辺の金融機能も高めていくということであります。So you are
You are having a business partnership partner from, with the government. With government. Yes. This Yes. staple. So coin, yeah, it's a voucher system, but it's like in crypto, it's like a stable coin. This is a joint venture with government. In participation with the government. Okay. Yes. And also you have a partnership with other company, right? In the future, we will launch it first, and we will invite other participants to join. まあ、他のね、企業とのいわゆるパートナーシップなんかは、まあ、今後の展開ということで、まあ、今、最初あたりですね、ガバメントとですね、一緒にこういったなんていうんですかね、デジタル技術を使ったエコシステムですね、あとエコシステムであり、ファイナンスのね、仕組み、こういったものを構築して、まあ、フィリピンの農業をですね、発展させていこうという、そういうね、ゲームチェンジを今、行ってますということであります。Okay, thank you. So, That's all you want to say about your current business and the future business. Future business, actually, we are aggressive now that the pandemic is over. We are aggressively pushing our product globally. So recently, other than selling to Walmart, we're now entering the Aldi supermarket chain global. So we have been aggressively expanding our footprint, and even globally, yeah. Because our main revenue comes from export. Okay. Actually, what is the percentage in export and domestic sales? Export is more than 60%. 60%. Yes. Okay. So you want to expand more? I think the market outside is very big, and we expect that in the coming years, Japan, Korea, China, with the aging population, will need more food supply from countries like Philippines, where we only have dry and wet season, no winter, and the population is very young, 23 years old, so we can produce all the food that the neighbors need. 今現在ですね、この、売上の構成としてはですね、国内の売上が 40% でして、エクスポート、輸出がね 60% なんで、今でも主要なね、主要な収入源は輸出ということなんですけど、こちらの方ですね、さらにね、グローバル展開をね、進めていきたいというところで、特にその東アジア、中国、韓国ね、日本、こういったところへね、もうちょっとフットプリントね、もうちょっと事業拡大していくっていうことを推し進めていきたいということであります。That's all my questions. Just I want to ask you about your forecast of 2023. Your forecast, this year's performance. I think this year it will be a very robust and high growth year for the company. Okay. Why? Because on a macroeconomic perspective, the world is suffering from high inflation. Yeah, sure. So meaning to say, agri-commodity prices is on the rise. So that means more opportunity for us on a global perspective. More demand, better price, better margin. On the domestic front, our president is also the Department of Agriculture Secretary. Oh, your president is... President Marcos is also Secretary of Agriculture. Oh, yeah, sure. Yes. So because he was the Secretary of Agriculture since last year, the budget for Department of Agriculture has grown by 40%. Oh, really? So that means to say there will be more spending in the agri sector, which will benefit the industry players, benefit more farmers, benefit more traders, benefit more consumers. So it's a very good year also for the Philippines. And on our side, I've been running the company for the last 25 years, and I believe we've built a very, very strong foundation. So moving forward, it's high growth stage. We're about to take off, and sky's the limit. 2023年のね、ちょっと見込みについてね、お聞きしたんですが、2023、ちょっと今数字はね、私、数字はちょっとおっしゃってなかったんですけど、今年はね、ハイグロースね、高い成長をね、期待していますということでありまして、一つはね、そのグローバルなその世界経済のね、状況ですよね。
インフレ、コモディティのね、インフレがすごいハイパーインフレが続いてますけど、そんな中でね、いい商品をね、手頃な価格で出していくというところで、競争力があるんじゃないかと思いましたということですね。というところで、グローバルなところの展開が今年はいいんじゃないかというところと、あとはですね、国内の方はですね、皆さんご存知のようにですね、マルコス大統領がね、農業大臣にもなってまして、非常に農業分野ね、今、フィリピンでは力を入れているわけですが、そんな中でですね、農業関連予算というのが、40% ぐらいね、増えているということで、そういったね、予算を使ってね、様々なビジネスチャンスがですね、こういったその農業関連の、事業者に、あると、アグリナーチャーさん含めですね。なので、そういったところで国内の方もですね、様々な仕掛けをしていって、売上、収益に貢献していくんじゃないかと。こういうことであります。Okay, thank you very much. And if possible, can I ask Your other businesses, something Sure. like Sure. like Subway. Yeah. A little Sure. bit. Yeah. It's okay. Yeah, I just recently resigned from all my other companies because I want to put all my attention to make the project of AgriNurture successful. And the other company, I'm still a shareholder. Yes, board member, shareholder. So I'm just asking the professional management team to continue to run those shows. On my end, I'll put all my focus on my passion, Okay. which is agriculture. Just a little bit, I want to hear about Makati Subway. Subway. This Yes, is yes. very, very important infrastructure Yes. for Philippines and also the Makati city. So what is the progress? Well, we have suffered a lot of delay from pandemic, but after pandemic and China has opened up, I think there will be more progress because we actually started, but it's delayed by the pandemic, and right now is restarting. So sometimes restarting is a little bit slow, but we see a lot of potential, and perhaps you'll never know. Maybe there will be a bigger project to look forward to under the new management. ちょっと最後ちょっと実は最近ね中社長ね社長退任されたんですけどももともとこのアグリナーチャーともう一つのビジネスでインフラデブっていうねデベロッパーのね創業者であり社長でもあったんですけどこちらの方は実はそのマカティの地下鉄ですねマカティの中心部を走るねこちらの方の建設なんかもですねやってる会社なんで、非常にちょっと注目されてたんで、ちょっと最後そこの辺についても聞いてみたんですけど、建設地下鉄のね、地下鉄というかそのマカティのね、中心橋マカティ地下鉄ですね。こちらの建設自体はちょっとやっぱりコロナの影響もありね、ちょっとかなりね遅延してるんですけども、このコロナも明けてですね、また工事も再開して、なんとかねこの工事ね急ピッチに進めていきたいということであります。実際にはね、中社長はですね、今後はこちらの農業の方にね注力していくということで、このディベロップメントとかね、このインフラの方のビジネスはこの新しいマネジメントですねに託していくというようなお話でございました。Okay. Thank you very much for your presentation. I think it's very good information for our client and all Japanese investors who have a big attention to the Philippine market and the capital. はい、ということで今日はね、ありがとうございました。最後、はい、また次回よろしくお願いします。Thank you.